behold the great army. So he was criticizing Dronacharya because his student had created this army against him. 駆け引きのうまいドリョーダナは偉大なブラマナである指揮官であるドロナチャラの過ちを指摘したかった。This is verse 14 of the first chapter. 1の40。Krishna and Arjuna sounded their transcendental conch shell to herald the beginning of the battle. Krishna blew his conch shell called Panchajanya. Arjuna blew his, the Devadatta, and Bhima blew his own drum. It's number 14. 40節です。 But practically, you don't need a translation because just names. まあそれぞれの敵方のホラガイになったわけです。There's a difference in that. First, it said the Kauravas blew their conch shell. 最初にコーラバ側のコンクシェルが鳴りました。And it was tumultuous. Tumultuous means big noise. 大きな Crazy noise. 雑音であります。 Like a huge crowd of people and talking all at once. たくさんの人がベラベラ喋ってるようなものです。But when the Pandavas blew theirs, it said transcendental. パンダバのホラガイの音は超越的であると書かれています。And it shook the hearts of the Kauravas. They got そうする scared. とコーラバのハートに響いた。 This is verse 27. 1の27。 When Arjuna saw these different grades of friends and relatives, he became overwhelmed with compassion. 1の27。クンティの子アルジュナはあらゆる友や親族が勢ぞろいしているのを見て圧倒され、このように語りました。And interesting, many of these paintings are done by the same artists. Many of these pictures were painted by the same artist. たくさんの絵がありますが、同じ画家が描いたものだそうです。Maharaj. バラドラジュさん。 He's the father of the singer Gauravani. コーラバーニという方のお父さんです。 Who is a top artist and kirtan leader. まあ、コーラバーニさんのお父さんのバドラ Gauravani inherited. なんかキルタンのリーダーの人だったそうです。 So this is Arjuna saying, see, he dropped his bow, arrows are falling out. He said, I'm not going to fight. まあ、アルジュナは弓を落として、矢を落としても戦えないよと嘆いていた。 This was right in the middle of everything. Everybody was watching. まあ、その戦場の中心だったので、すべての軍人たちがそれを見ていました。 So Duryodhana thought, good, Arjuna is so afraid he saw my army and I win automatically. まあ、どれやらこれはいいやと、アルジュナがビビって戦争できなくなったと、こっちには有利だと思った。But that wasn't the case. Arjuna knew he would win. That's why he didn't want to fight. そしてアルジュナが勝利をもたらすであろうということで、そうそう、アルジュナは戦意を失って戦いたくないと。Because everybody would be killed. He didn't like that. まあ、みんな殺さなきゃいけないから、それをアルジュナは嫌ったわけです。 This is the cause of the whole battle. まあ、これがこの戦場での音。Famous 原 thing 因、that happened. It's not in the Bhagavat Gita. It's from the Mahabharata. まあ、マハバラタの物語のストーリーの有名なポイントです。So in the dice game, they lost everything. So Yudhishthira finally bet Draupadi. で、戦争があってドローパディを取られてしまった。Then Karna, he was insulting Draupadi as a prostitute. She has too many husbands.
彼らは、プラスと目にほど。She has 5 husbands. She's a prostitute. まあ、5人の夫がいて、だからそれは娼婦と同じじゃないかと彼らが責めた。And then Duryodhana was thinking, she's my property, and he said, come and sit here. でドゥリョダナはその女性に向かって私の膝に座りなさいと言った。Then they tried to take off her clothes. で服を脱ぎ取ろうとした。So she was crying. 彼女はとても It's an important lesson. 悲しみました。She was crying. 泣いた。And Arjuna helped me, Bhima helped me, Yudhishthira helped me. アルジュナ、ビーマ、ユディシティラ、私を助けてください。She was trying to hold the clothes, but very strong men were pulling. で、手でサリーを脱がせられないようにかばったんですが、僕の方が力が強いので、それは負けてしまった。But because of things we can't understand, or Kshatriya codes and everything, they couldn't help her. 我々は理解 She was asking everybody. クシャトリアであるのにそれを守らせ So finally she's calling Krishna, Govinda, Govinda. で最終的にヨロパ She ティ put up one hand, はクリシュ but ナ she クリシュ was ナ still と holding on, trying to help herself. 呼んだんだけど片手だけ上げて左手は洋服を覆って、自分でも自分を守ろうとしていた。Nothing. Krishna didn't help her. でもそんなことは全く通用しなかった。Then she just said, hey, Govinda, help で me. 今度は両手を上げて、ヘイゴービンダとクリシュナを呼んだ。Like we're supposed to do in Kirtan. キルタンではそうするべきです。And then Krishna was there, because Krishna was in Dwarka at the time. その時はクリシュナがいたわけ、ドアラから。But he was there, and no matter how much cloth they pulled off, there was more. でサリを引っ張っても、どんどんまた増えて出てくる。Finally, the men were too tired. で引っ張った男が疲れ果ててしまった。Later, she asked Krishna, why didn't you help me sooner? で後になってドルパティはなぜその時クリシュナが助けて Krishna said, you didn't ask me. くれなかったの。いや、そのギリギリまで助けてくれなかったのって言うでしょ。You were あ asking なた me, はあなたに私 asking のことを呼ばな Arjuna, かったから呼ぶまで来なかったんです。 you're asking Arjuna, Bhima, Bhishma. You didn't ask me. 5人兄弟を息子を呼んだのに私を呼んでなかったじゃないか。 When you asked me, then で呼んだから来たんだよ。this is Bhagavad Gita 2:13. 2の13。Chapter 2, verse 13. 2の13。The famous verse, everybody better know this one, at least everybody who's been a devotee for a while. 有名な説でデボーティはみんな知ってるべきです。Denosmin yata dehe komaranyo vyamdra. Right? 日の住みやたでへこまらんよまらんじゃら。As the embodied soul passes from boyhood to youth to old age, similarly we get another body at death. 肉体をまとった魂は幼年青少年を過ごして老年に達し死後写真して他の体に移る。Self-realized soul is not bewildered. 自己の本性を知る魂はこの変化を平然と見る。So that Prabhupada explained how to draw this. このことをプラグパーダは解説で書いています。It's like in a movie, there's just many, many pictures. 例えば映画の話ですが、映画はたくさんの画像を使 But いま when す。 they're moving at a certain speed, it looks like で、映画というのは回すわけで、そのフィルムを回すといかにも動いているように見える。actually they're all still pictures. しかし、一枚一枚の写真であることには変わりがない。So in the same way, we're always changing bodies. 同じように我々の体もいつも変わっている。It's not growing, it's changing. 成長するというよりも変わってし So on the top, there's one early changing bodies picture. 一番上の方になるとものすごく体が変化している。Bhagavad Gita verse.
chapter 2, verse 11. 2の11。 Those who are wise lament neither for the living nor the dead. 最高人格心を語る博学なことを君は話すが、 So Krishna is telling Arjuna, it seems like you're very learned and you're worried about death, but everybody's going to die anyway. 君はクリシュナがアルジュナに言ってますが、博学なことを言っているけれども、体の変化していくことに対して、 Because the wise person knows 嘆いている。 that somebody's not the body. しかし、賢い人は、その人が体ではないということはよく分かってい So る。 he doesn't lament for the body. そういう人は体がどうなっても悲しまない。 Misunderstood. そういうことを理解している人。 So here's another picture, changing bodies. This is a really nice picture. チェンジングボディっていう。 222. 2の22。 As a person puts on new clothes, giving up the old ones. The soul gets new bodies, giving up the old ones. 人が古くなった衣服を捨てて、新しい別の衣服を着るように、魂は古びて役に立たない肉体を脱ぎ捨て、次々と新しい肉体をまとうのである。 So there's a picture of a baby, 赤ちゃんから始まって、 and then grows up, finally the old man dies. で成長して変化して年取って体を去る。 On the top, you see the same person with different clothes. 同じ人が違う服を着ているというページがあります。 Like last night, I went for Harinam. 例えば、昨日の夜のハリナマの話。 So I saw one Mataji. I was wondering, who is that? ある女性がいて、誰かなと。 That was Hema Sundari. 今住んだり。 I couldn't recognize her. She had some hat, and I never saw her dressed in the pants. そういう服着たの見たことなかったので、よくわかんなかった。 Disguised. The same person. 同じ人 You です get けど。 clothes. So that 服が違ってた。 in a drama, the actor, like when Lord Chaitanya was in a drama, he was playing Lakshmi. ドラマでチャイタニアがラクシミの役をやったと。 And even Sachimata was thinking, who is that? She didn't see. She couldn't recognize. サチマタの役をやったので、チャイタニアがラクシミの役をやったので、サチマタですら誰がこの役やってるのか分からなかった。 So we change clothes and even act different depending on what clothes we wear. 服を変えれば服によって活動が違う。 So it's a basic first lesson of the Bhagavat Gita. バガバディギターの勉強の基盤です。 This one was really popular when it first came out. It was in the 70s. 体から出るということで、それは有名な説です。 And book distributors would always show this one. その絵は本当に人がよく、 This is how earth, water, fire, air, ether. 土水非空気空間という体の姿をしたいんですね。 And it looks like some Marvel comic hero or something. マーブルかな。見た目は第二世紀のヒーローみたいな姿。 Gita, I never heard of this. There was a movie, it wasn't so long ago, but the comic book was なん very か popular, The Fantastic Four. 素晴らしい映画が This was 主人公の話を知らない。 got radioactive and his body became like his legs. 体がこのように変化する、そういう映画。 Anyway, it was interesting looking thing. So とても興味深い。 it shows all the different elements you can see. これは Earth, それぞ water, れの fire, 元素が違う。 air, ether. 土水非空気。 This is a famous one. It's not in the Gita, it's from Upanishad, but the soul and the super soul are in the body. ウパニシャドでも言われてますが、魂とスーパーソウルが同じ体の中に住んでいる。 And the soul is trying to enjoy the body. 魂はその体を楽しもうとしている。 The super soul is just observing, スーパーソウルは arranging to fulfill all their desires. それを観察している。
This one is very famous Bhagavad Gita verse. This is chapter 2, 62 and 63. の63、64。 Careful. When contemplating the object of the senses, a person develops attachment, and from such attachment, lust develops. And from lust, anger. From anger, complete delusion arises. And from delusion, bewilderment of memory. When memory is bewildered, intelligence is lost. And when intelligence is lost, one falls down into the 63、2の63です。感覚の対象を見、また思うことで、人はそれに愛着するようになり、その愛着により欲望が起こり、欲望から怒りが生じる。63、怒りに気が迷って妄想を生じ、妄想によって記憶が混乱し、記憶が混乱すれば知性を失い、その結果、人は再び物質の淵に落ちる。So this is the picture show. First thing the man sees the girl, says, "Oh, looks nice." まあ、例えば一番最初に男性が女性に近づいたらいいな。Then they get together. 一緒になる。Then they have lusty sex. 情欲して成功。 See that picture? They're all red.で赤い色になってますね。But then anger comes and start to fight で、怒りが来て、そこで喧嘩になる。 most of the time. まあ、よくある話。 Then they become bewildered, そして、恐れる。 and then they lose their intelligence 知性を失っちゃう。 and fall down into で物質存在に落ちてしまう。それが情欲です。 bloop. Devotees made up the word bloop. ドロップ、メイドアップ Well, ドロップ。 in the manga, 落ちる。 if somebody falls in the water, it says bloop. 漫画で何かが落ちるとドロップという音のサウンドね。 Yeah. そういう音がドロップ。 So one devotee wasn't around, probably said, "Where is he?" まあ、ある献身者が、 And Brahmananda said he blooped. He fell into the material. なんか、池に落っこっちゃって、ブラマナンダさんが。 Okay, this ドロップ is だ。 what the people see when we go on Harinam. で、人々はハリナマを、見るわけです。 To us, we look ordinary, but to them, 見た目は普通ですが、そうではない。 so everybody knows this. Harinama, Harinama, Kevalam. まあ、みんな知ってますね。ハリナマ、ハリナマ、ハリナマ、エヴァケーバ。 That is the yajna for this age. この時代の釘です。捧げ物。 This is Bhagavad Gita 3:12. 3の12です。 So this, sometimes devotees are confused when they see this. 時々献身者はこれを読んで頭混乱します。 Because Krishna says the demigods will be satisfied by the yajna and they'll give you everything you need. So you see there's a Indra and the sun god, the moon god. 神々がいるわけです。 Lakshmi 捧げ物をするとそれぞれの神々が喜ぶ。 So they think, oh, are we supposed to worship the demigod? じゃあ私たちは神々を崇拝するべきなのでしょうか。 But no, it said the yajna means you worship Krishna. そうではありません。ヤギャという意味はクリシュナを崇拝すると。 And then the demigods are happy. そうすると神々 And も then 満 everything 足 is provided. する。 Tayoshin. What verse is that? 4:1. 4の1、太陽神。 Krishna says, I first spoke to the sun god. 太陽神。シュリクシュナ語る。私はこの不滅のヨガの科学を太陽神ビバスバーに教えた。 Can everybody hear anytime? Anyway, so Krishna spoke to the sun god. Arjuna said, how, but you're my age. How could you speak to the sun god? That was 100 million years. 太陽神に最初教えたと言いますが、私よりも時代が違う時にどうやって太陽神を教えたと言えるんですか？ Krishna said, many births we've had. You don't remember. まあそれは何回も生まれてるんだ。あなたがそれを記憶してないだけだよ。Is Krishna killing Kamsa? クリシュナ・カムサを殺した。 That's just showing how powerful Krishna comes to annihilate the demons.
Kamsa was extremely powerful. No one could kill him. カムサを殺せる人は誰もいなかった。しかし、クリシュナは強烈にそれ以上に強かったので、カムサを殺すことが。Krishna was only like 12 years old, but he just killed him by his bare hands. まるでクリシュナは小さな少年の12歳ぐらいだったんですが、その力はカムサ以上であった。This is 4 kinds of people come to Krishna. 4種類の人がクリシュナに近づきます。Krishna gives you, as you approach Krishna, he gives you accordingly. クリシュナにどのようなものを4:11. 欲しがるかによってそれを与えるという説です。4-11。4:11. 4-11。セブンイレブンじゃん。オイル。で、あとはマンとかでやって。Yetamam prapadyante comes to 日本語。私へ身を委ねた程度に応じて、私は人々に報いる。プリタの子よ、生きとし生ける者は皆あらゆる方角から私への道を進んでいるのだ。You can't see the pictures. 進んでいない。You can see the verses of the pictures. I can see. If you're on the Zoom, you can see the pictures. Yeah. If you're far enough away, you won't interfere with it. 聞こえてますか？僕の声聞こえてます。 If you go on the Zoom. So anyway, it shows, the top is Goloka, Rasadance. Different people go different places. 一番最高の場所がゴローカです。2番目、3番目と、人々の望み、ヤギャの方法によって、それぞれの場所に行く。はい。はい。けど盛り上がってます。The humble sage by virtue of true knowledge. 5:18. 10-5-18。Sees equally everyone. すべてを平等に見る。A Brahman, a cow, an elephant, or a dog. ブラーマナも牛も象も犬も犬食いも。It doesn't mean he can't recognize the difference in bodies, but he knows that inside everybody is Krishna, the super soul and the soul. それはそれらの犬とか象とか牛がわからないのではなくて、それはわかりますけど、中にある魂は同じであるということをブラマナが知ってる。6:13 and 14. 6-13-14。 One should hold your body, neck, and head erect in a straight line and stare at the tip of the nose. 13-14。体と首と頭を一直線に立て、鼻の先端をじっと見つめよう。You still hear me? 聞こえますか？はい、聞こえます。Okay. Gotta get back. こっちね、いっぱいキルタンやってる。You see everybody, but I don't see my picture. Okay. Just anyway, the yogi. ヨギのことです。So the yogi, to see the super soul in the heart, it's very difficult. ヨギが、スーパーソウルをハートに瞑想するのは簡単ではない。He's all alone in the forest. 一人で森に行くわけです。
You have to just sit there, free from sex, free from fear, no disturbance in the mind, 性生活を感じて、 staring at the tip of the nose. That means fear. 欲望から自由にならなきゃいけない。You can't really see anything. It's not easy. この目では見れないので、別の目が必要です。 This is the Das avatar. 次はダッシュアバターラ。 Starts here with the fish. 最初はお魚です。Then kurma. 次は車。Matsya kurma is the tortoise. 車は亀。 That's a long lila with many incarnations came, 長いリーダーですが、たくさんの化身がやってきます。 including Mohini Murti. を含めて。 The next one is Varaha. 次がバラハ、 Then the Shingade. シンハ、 So they were all animals and half animal. Then Vamande, 動 human. 物ですね。バーマナデーバで人になります。 Then Parshuram. パラシラマ、 Keshavadita Brigupati Rupa. Then Ramchandra. はい、ラマ、 Then Balaram. ララ、 And Buddha. ブダ、 And then Kalki. ガルキ。Kalki comes at the end and kills everyone. この時代の最後にカルキが現れて、軍事だけを殺す。 This is a story from the purport. このストーリーは解説に書かれています。 Little bird, sparrow bird. Sparrow is a very small bird. 小さな鳥の話。 And she had her nest near the ocean. 海に卵を産んだ。 And a big wave came and took the whole nest away. で、大波がその鳥の卵をさらっていった。 So she was demanding the ocean give my egg back. で、気の転倒して、小さな鳥は卵を返してくれと頼む。 She said, if you don't give my eggs back, I'm going to take all the water. I'll take it in my beak and fly away. もしあなたが私の子供というか卵を返してくれなかったら私のくちばしで海を干し上げますよと言った。 So everybody was laughing. It's not possible. 周りの人はみんな笑った。そんなの不可能だろう。 But Garuda is a bird. しかしガルダは同じ鳥です。 So Garuda saw that this bird was trying so hard. So he came. ガルダはその様子を見て飛んできた。 Garuda is almost powerful as Krishna. ガルダはほとんどクリシュナと同じぐらいの力がある。 So he told the ocean, you give those eggs back. で、海の神が I'm going to empty you out. 頼んだ。卵を返しなさい。もしそうしなければ私が海を干し上げるよと。 And they got the eggs back. そしたら海の神は卵を返しました。 So the idea is that if we really try, we can't do much. But if we really try to serve Krishna, he'll always help us. 本当の意味は我々は自分で一生懸命やっても We can't 結果が really 出 do ないけ anything. ど、クリシュナが助けてくれて、その結果が出る。If we try really hard, Krishna will always help. 一生懸命挑戦すればクリシュナが助けに来てくれる。 This one is also very popular with the preachers. プリーチャーには次の説はとても有名な説。 Those are the chariot with 5 horses. 戦車と5頭の馬。 So you can see each one has a necklace. One is the eyes, one is the nose, ears, tongue. その馬によって目、鼻、耳、舌と。 So のところに the senses are wild. 感覚はとても You want to run off and enjoy. ち行ったりこっち行ったり楽しもうとする。 Then it's called the reins that you control the horse. That's the mind. で紐で馬を支配する。それが紐が心です。Driver is intelligence. で、運転者が知性。 So if the intelligence is strong, can control the mind and guide the senses to go to the temple and hear the kirtan. 知性が強ければ心を支配して、心を支配すれば感覚を支配する。そうすればこういうところに来てキルタに参加したりということに
The soul is the passenger 魂は behind. 乗客。 So he's a little bit worried. 乗客もちょっと I always say, I don't know if when I was young, most of the television shows were so-called Western. The early America where everybody was riding horses, riding in wagons. 私は若い時はアメリカではウエスタン They travel all the way across America with many horses. まあ馬引っ張ってですね、ウエスタンの人たちはカウボーイに Sometimes 12 horses. Go really fast and they'd stop, change horses. And people would, so they were riding in this car. まあですからそのように運転するわけです。So many times. So the criminals would come and they want to steal whatever's in there. で罪深い人が来て、バカなやつが来て、 They would carry money. 馬を泥棒して金にしようとする。 So they shoot the driver. で、その馬の運転手を And the horses start running like crazy. で、そして And the thing is bouncing and the beautiful girl from New York is in the back. 逃げる。そして恐れる。 And then the Lone Ranger comes or somebody, で、助ける人が来て、レンジャ and ー they have a faster horse. すごい速い馬が来て、 So they jump on top of the other horses. And finally, they stop right at the edge of the cliff. で、その騒動を So many times. 止める。そういうことを何回もこう、テレビですか So ね。映画 if we're trying to please Krishna, even if we get bewildered, he'll always help us. まあ、一生懸命クリシュナ意識をやって There's、ま Krishna, あ、いろいろ乱されたとしても、クリシュナが助ける。 picture of Goloka. そして、ゴロカの精神科医の This is Jadharani's work. ヤダラーニの書いて She was also the main artist. まあ、ジャダラーニもメインの芸術家です。 This is Bhagavad Gita 7, 15. and 7の 16. 15。 Four kinds of pious people worship Krishna. 4種類の敬虔な人がクリシュナを崇拝するということ And four kinds of demons don't. で、4種類の悪魔的な人は、崇拝始めない。 Stupid fools, the lowest people, those are an illusion, and those who are atheists, they don't worship. 私は、全く愚かなもの、人間として最低のもの、 Left に side. で知識が奪われているものは神を信じない。 Pious people, まあ、 those are distressed, they want money, 服従する人は、 they're just 4種類 curious, they would お金欲しい turn 人、悩んでる人、好奇心強い人、絶対者の知識を求めるの。 Another picture of Goloka, 今度、ゴロカの写真 Krishna coming home with the cows. クリシュナが Everybody is watching. みんなそれを見ている。 In India, Rath Yatra is like that. There's people all over looking down. インドでは、 In India, for Rath Yatra, あ there's so many people looking out the window. インドでラトヤトラの時に窓からみんな見ている。 I fell into a burning ring of fire. Burn, burn, burn. That was a famous song, 有名な歌ですね。 but this is another one by Bhagavat. 次は This is 338. 3の38。 Fire is covered by smoke, and the mirror is covered by dust. 鏡が曇っているように、 So we get burning up, and the material and lust is like fire. まあ、この物質生活というのは、この性欲で燃やされてしまうという。 There's a famous song, it's still probably played on the radio all the time. Johnny Cash. まあ、授業で歌であるんですけどね。 Love is a burning thing, 愛は私を燃やし尽くし make a fiery ring. 燃やし尽くして、 I fell. So we fell into lusty desire, and then we're burning up.
ですから、 suffering like 性欲はの望みは私たちを燃やし尽くす。 these are the varnashram, 4 kinds of people: Brahmin, Kshatriya, Vaishya. まあ、そういうブラマナ4階級あります。 And Gopal, ゴパ picture. あ、写真。 You can't see. They can come over here. Can come over here. 石を This one is you can come here. You can come here. 写真見えない。 This is Krishna's promise. This is chapter 12, 12章のところの verse 6 and 7. 16、17。 Those who worship me, giving up all their activities and being devoted to me, 私を崇拝する者が私のところに来るという。 always meditating on me, いつも私を瞑想して、 having their minds on me. 心を私に集中して、 I'm the swift deliverer from birth and death. 私は生と死の繰り返しから救ってあげます。 So there's this picture floating in the ocean in the material world, but 写真はこ Krishna の comes and pulls them out. 海がこの物質世界でクリシュナが来て、海からダルダの姿で救ってくれる。 This one has a lot of details. では、 Maybe it's pretty clear if you're using the computer. You can see. いろんな複雑な It's a great picture. Genius. Maharaj. Bhagavat Gita 14, 14 and 15. So this is about the 3 modes of nature. 三様式、 So the bottom one is ignorance. 一番下 There's は animals. Animals are all eating each other and fighting. 動物同士が食べたり喧嘩していました。 Unfortunately, too many devotees are like that. Too many, even 不幸 devotees. なことに献身者でも喧嘩している。 We can be influenced by the mode of ignorance 我々もうちに影響されることがある。 and then think I have to defeat everybody and I'm the そう greatest. すると私は偉大で私がやっつけるべきだと思っちゃう。 The middle one is the mode of passion. 中間のところが歴情的な人。 That's kings and different people trying to conquer the world. 王様が国を征服しよう。 Top one is mode of goodness. 一番 So 上 if you が die in the mode of ignorance, you'll become in a lower species, like a crocodile, まあもし monkey. 無知で生まれれば You また動物に die in the mode of passion, you take birth in the material world, 劇場だとこの物質世界に生まれる。 struggle for existence. And the mode of goodness, that's the heavenly planets. まあ徳の様式だと天国が最高です。 And you can enjoy unlimitedly for some time, 無限に喜び楽しむ。 but it's temporary. しかしそれは一時的。 It's like you go to a nice hotel. As long as you pay, they'll be very happy and they'll always greet you, always carry your bag. But if you don't pay, the room door key won't work. まあ、お金払ってホテルに入ればいろんな手伝ってくれて、もうすごく気持ちいいけど、お金がなくなればそこにいられる。 It's another similar one. This is 15, chapter 15. 15章 The verse 1 to 3, that's about the reflection. The material world is a perverted reflection. この物質世界というのは精神世界の写しであるという写真です。 So it's a very complicated picture. とても複雑で Everything that's going on in the material world, 世界は全てがそういう entangled in the roots. この複雑な絡みは根から来ている。 On top is sitting Lord Brahma. 一番上にブラマが Everything else is below. So if you have an iPhone, you can download this app. iPhone でダウンロードしたら見れますよ。$5 or something. 600-700 yen. Then you can study all these pictures.
すれば絵で学べます。This is Goloka Vrindavan. ゴロカ・ブリンダバンの写真。Prabhupada designed this picture for the cover of this Bhagavatam he made in India. インドでプラパダはシリマダ・バガバタムのカバーに使いました。So there's Radha and Krishna. 中間がラダ・クリシ It's ナ the center of Goloka. Cows. And also Navadvipa is there. You see in the back where Chaitanya. チャイタニアのナバディビップというところがゴロカの中に入っていて、そこで Some people go to Goloka and just be with Krishna. ある人はクリシナ崇拝して、 Some souls, some ゴロカに、 are just with Lord Chaitanya. ある人はチャイタニアを好きで、 Some are both. いろんな人と That's what our Lord Chaitanya's movement is meant for. We're worshiping Krishna and Lord Chaitanya because we know they're the まあ same. 両方崇拝するわけです。クリシナ意識運動。 So the Goloka planet is unlimitedly big. All these other little yellow ones, those are Vaikuntha planets. ゴロカは無限の場所です。 In one little corner at the bottom, that's the 右下の黄色いコーナー、 Mahavishnu and then the material universe. マハビシュのがいる物質世 A 界、 very small part of the total. この全体の小さな Karma, 次はカルマ、 reincarnation. Depending on how you live, you get a body. まあ、どのように、 I don't need to explain very much. The pictures make it very clear. まあ、これはとてもわかりやすい解説があります。 This is Bhagavad Gita 16. 次は Many 16 verses. 章。 Lust, anger, and greed are three gates leading to hell. 貪欲、怒り、情欲はこの世界 The insatiable lust for matter creates a conceit of pride. プライドとかを作り出す。 Those caught up in the mix of lust and pride are ever attracted to temporary 情 things. 欲、怒り、貪欲さによってこの世界に縛り付けられる。 So it's showing here the 世 man 界の存在の counting his gold. 原因です。 Someone else is trying to take it. Man grabbing a beautiful girl. 美しい女性が Somebody killing somebody. Cooking animals. And then 料理 over here on the top right is Harinam Sankirtan. The devotees are always there, trying to help people, right? 歌舞伎町もやってます。あれ知らない。 Lost in place. I lost the place. 映像が New versions of the same pictures in the second printing of the Gita. So anyway, you see the Harinam party there, まあそういうところ、別の吉のところにもハリナマパーティーがやってきました。 going to all these dirty places. 汚い場所にも行きます。 This is Bhagavad Gita 18:14. 18の14。 The 5 factors of action. 種類、活動のご要素、 The body, 体、 the performer, 本社、 the senses, 感覚、 and many different kinds of endeavor. いろんな種類の努力。 Ultimately, the super soul inside. 的には思考の So スーパー it ソウ just shows the marketplace and so many different kinds of people. Bhagavad Gita 9:11. 9の11。
Fools deride me when I come in the human form. 私が人間の姿で現れたときに、 They don't know my transcendental nature. そういう人は誰かだけど、私の超越な質がわからない。 They think that that it's not really Krishna, it's some unknown other thing. 私のことは何か抽象的に考えてしまう。人の姿で交換すると、私が交換するとき、愚かな人々は私を名乗る。彼らは万有万物の人しで私の超越的質を知らない。 Somebody worshiping Krishna. 誰かそこでは、 Mayavadi is also, it's not Krishna speaking the Bhagavad Gita, it's some unknown something. マヤバーディは姿のないものが、 But 近くにない Krishna ものが says, me, I, so many times. しかし、クリシュナは私のと言ってるんです。 This is when Arjuna realized ここは Krishna Param Brahma Param Dhamma Pavitam Purusham. Chapter 10, 12 and 13. 10のアルジュナはクリシュナがバガバンであることを You are 認 the 識した。 ultimate abode, the purest, the absolute truth, eternal, transcendental, unborn, 超越的な everything. 生まれない人。 Krishna's energy. This is chapter 10. 10章 This picture is the whole chapter 10. この10章のすべての説明している。 Amongst fish, I'm the lion, the shark. 魚 Among が animals, I'm the lion. サメ、ライオ Among ン、 the gods, I'm this. 神々とか、すべて Among の生命 sages, I'm Narada. And all these things, all different verses in chapter 10. 10章でいろんな誕生をしている。 Everyone should study. It's a universal form. 宇宙体です。 Arjuna wanted to see how Krishna comes into the material world. アルジュナはこの物質世界にクリシュナがどうやって来るのかを見たかった。 So Krishna showed the universal form. そこで Arjuna instruction, and he didn't like it. 宇宙体見せて、この宇宙の破壊も見せたクリシュナ。アルジュナはそれを好まなかった。 Nobody else could see that, only Arjuna. 誰も見ることを普通はできない姿で。アルジュナは見ることができた。 Then he just prayed to Krishna like anything. Then he said, please show me again. 見ちゃって、どうか元の姿を表してくださいとアルジュナは懇願しました。 First he showed the four arms, and then, 最初に4本腕、そして2本腕を表し then Arjuna was peaceful. た。で、アルジュナを落ち着きました。 This is chapter 16, verse 5, 16の5。 and verse 21. A person is bewildered by false ego, 最初に偽の自我によって乱されて、 the idea they're strong, they're proud, they're lusty. プライドとか、 Maya is at 情 the, 欲と come か on, come on, マヤがこっち来い、こっち来いと。真っ赤な bottom of the steps. Envy and ignorance and lust is pulling the soul down. 無知という世界です。 And beautiful girls and 女性がいっぱいいる。 then the other side, Radha and Krishna, で反対側 Study the 上の方は Vedas. ラダとクリシュナ spiritual austerity, you go to Krishna. 精神的な苦行、 Envy and ignorance and anger, you go to Maya. 痛みとか貪欲とか動欲はマヤである。 So then Arjuna finally said, okay, I'll fight. で、アルジュナは最終的に、じゃあ私は戦いますと決意した。 That's another one by Bhagavat. See what an amazing artist. 驚くべき決意。 This picture was the cover of the original Gita, バガワッドギターのこれはカバーの写真。 and it won many prizes in the art world. たくさんの画家が描いて Many big prizes. Another picture that's from, like at the beginning, the two armies were there, hundreds of millions of soldiers. もう何千人、何 Arjuna 万人 said, put me in the middle, let me see what 対決した真ん中のところ。 So there's different kinds of people.
いろんな種 worshiping 類の Krishna in 人、 different ways. いろんな生活して This is Sanjaya and Dhritarashtra. これはサンジャヤ、ドリトラシャとサンジャヤの。 They were far away, but Sanjaya got empowered. He could see the whole battle and hear everything. まあ、サンジャヤは戦場から遠かったんですが、神秘力でもって戦場の様子が He kept telling Dhritarashtra what's going on. 何が起こっているかよく分かった。 And then it became more and more distressing もっとそれで分かったんだけど、それで because all his sons were killed one by one. まあ、ウルトラシャの子供たちが一人一人死んでいく。 And this is different kinds of worship in different modes. いろんなモード、様式による崇拝の違いです。 Bottom is the mode of ignorance to worship ghosts and spirits. 一番下がお化けを崇拝する。 The middle one is the mode of passion. They worship a big rich man or something. 真ん中 A は movie star, 劇場で有名な人を崇拝する。まあ、映画のスターとか、 football star, or whatever, different people. スーパースター。 The mode of goodness, people worship a demigod. この吉の人は神々を崇拝します。 It's not so bad. So, that's the last one. So made it. I was surprised. I didn't think I could go through. I have another class. Yeah, it's funny. We could go tomorrow because in the second printing of the Bhagavad Gita, they made new paintings. まあ、2回目のバガバギータ崇拝の時 The は same, but new paintings. Some of them are. 同じ場面を新しくした写真じゃなくて、So thank you very much. ありがとうございました。 Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita, Gita. Yeah. Pictures, Prabhupada put so much stress on pictures. プ People ラ like パダは pictures. 写真をもっと推していまして、もっと使えと。 Like pictures attractive. So I put a lot of pictures. たくさんの写真絵を使ってます。 Right? Because pictures was the thousand years. その写真というのは聖書世界の窓です。 Okay. キズホリネスカビチャンダラグルマラジキン。じゃあ、はーい。 Let's see what we have here. 他にクラスがあるんですよ。ありがとうございました。 Here's Harinam and Kabukicho. 歌舞伎町のハリナマです。 So, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, tomorrow Guru Maharaj class. Hare Krishna, Krishna Krishna. Ups and downs you all. The kidneys are. Guru Maharaj, tomorrow morning is your class, Guru Maharaj. Kidneys Your are Guru Maharaj's affirmation. class. Ups and downs. Wednesday morning? Yes, Guru Maharaj, I Wednesday morning. Yeah. thought it was such a day. But devotees arranged your holiness class, Guru Maharaj. So tomorrow morning is your holiness class. All right. Thank you, Guru Maharaj. I think I would get tired of my same class every day. 時々長いじゃない方やってもらえれば、 I'm getting tired. 時々休めるので、よろしくお願いします。 Okay. Hare Krishna. I gotta get back to before a nice arrangement. Sometimes. Zoom. Okay. ありがとうございました。 Oh yeah. 皆さん、なんだろう、グルマラ I guess I ended it. じゃあ、バガバドギータ Hare Krishna. ー、クリシナ Oh, wrong. また次のクラス 2。minutes. ハンガー Now we have China. 50人とか100人とか200人とかって No, this one not. This one we go to 50人 Friday morning. Sometimes金曜の朝が200人とか there's so many devotees in China. Opposite ofクエスチョンいたもつりレディ二体さん、そちらの電源を切ってください。